Lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana amene amaphaka life, amene amanjoya koma zosalira zake life inamunjoya. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Koni amachokera komwe uko ku Kenya. Mtsikana amene amakhala ku Mulangi mu dziko la Kenya. Mtsikana amene anali mtsikana ochuka kwambiri makamaka pa social media. Anthu amamudziwa, adali mtsikana amene amayenda mayiko osiyanasiyana, amapita ku Tanzania Zanzibar, amapitanso ku Rwanda Kigali, amapita malo osiyanasiyana. Ku Kenya ndi kumene anachokera ndi pena paliponse amamudziwa. Adali mtsikana ophaka life. Ndi mtsikanayo amagwiritsanso ntchito ma dating website. Ndakugwiritsa ntchito ma dating website adakumana ndi mnyamata wina amene amatchedwa Tone. Tone ndi mnyamata amene amachokeranso ku Kenya, dera lina la Kenya. Zosalira zake anthu anamba kuchenza mpaka na adasinthana manambala ndi Tone Odiambo. Tone Odiambo adayamba kucheza ndi mtsikana uja mpaka na anagwirizana zakuti akakumane. Padali pa 26 April ndi pamene anapanga ma program oti akakumane. Mtsikanayu adasamba bobo ndipo china chilichonse chinali bwino. Tsiku linayamba bwinobwino mwachizolowezi, koma sankadziwa kuti linali tsiku lake lomaliza kukhala ndi moyo. Zosalira zake anapita kuchoka ku Mulanga kupita ku Nairobi, Kenya. Anafika pa Airbnb ku Kiyaki ndi kumene ankakakumana. Atakumana kumene kuja china chilichonse chinali bwino. Anapita ku lodge. Munali cham'ma 4 mmawa ndi pamene anapita ku lodge kuja. Ndarangulowa mosakhalisa cham'ma 5 kudamboveka phokoso. Zosalira zake anthu achitetezo adayamba kuthamangira kulumu kuja. Tikaone zikhala bwanji, anapeza kuti mtsikanayo wagwa pasi kuchoka pa floor number 6 mpaka na pasi kwafa. Ndipo anampeza mnyamatayo ali njinjinji. Wa security komanso mnyamatayo adayamba kusakasaka mtsikana uja, anampeza ali pasi wamwalira. Kenako polisi inabwera. Polisi itabwera, mnyamatayo adanena kuti mtsikanayo wagwa yekha, wachita kuzipha. Komano polisi itaona lomwe jamene nalili idaziwa kuti munomwe china chake chinachitika. Anthu amamenyana ndi zosalira zake. Mtsikanayo waponyedwa pasi. Zosalira zake mnyamatayo adammanga. Kenakono ankafuna apange kafukufuku. Kodi mnyamatayo ndi ndani, anala kwako izi ndizi. Adayamba kufufuza, adapeza kuti mu chaka cha 2025 mu September, pa 26 September, mnyamatayo adaliso ndi mulandu ogwirira mtsikana wina. Ndi pamene apolisi adaziwa kuti mnyamatayo ali ndi khalidwe loyipa. Zosalira zake adamumanga pano pali mu ndende. Ndipo nkhani yake ikulowa m'bwalo mmawa yokhuzana ndi Koni. Mtsikana anaoneka bwino ngati ameneyo adali ndi maloto, koma maloto akewo adatha chifukwa chophaka life mopusa. Akuluakulu amanena kuti moyo ndi waufupi komanso moyo ndi wautali, kulengera iweyo mmene uphakira moyo wako. Komanso asikana osamangokumana ndi wina aliyense chifukwa chitakupasani ndalama. Chifukwa choti Tone anakumana ndi mtsikanayo kuzera ndalama. Mtsikanayo ankafuna ndalama and Tone anali nazodi, koma Tone anali mbiri yoyipa, koma mtsikanayo samaziwa. Ndipo sanamfufuze mamunayo, ndipo zinali zovuta kumfufuza mamunayo chifukwa chakuti adakumana pa intaneti kuma dating website kumene anthu amapitako ali ndi zolinga zongogona atsikana osati banja, bola Facebook. Koma kuma dating website zosalira zake anakumana ndi mamuna olakwika. Anafa ngati nkhuku chifukwa cha zinthu za 2 minutes. Osakonda ndalama kuposa moyo wanu chonde, chifukwa chakuti pamene pali moyo pali chiyembekezo, pamene palibe moyo kumakhala kuti kwako kwatha. Ndipo dzina lako limasintha.